sonke usihlalo wale region yase-East London. Nesigweba sonke isikhokhelo sakhe undiboleke lenyueba lapho ityalike yonke esesebizweni umkhosi wonke wale yabatyhilileyo nina obawo boma nani lutsha lwasekhaya unkosikazi wethu lonke lwalommandla wasesinarabhu nomonti yonke phakathi kwabefundisikazi benenyueba yobantu andizanandoko namba lenkosikazi yabowethu inkosikazi kabawo BJ Makhwenkwe inkosikazi yaseMakwati ngingena nani kodwa ke apha General is in the house. Makashele General Nene, so now Selusonela kusapho lwabamali. Ojwaha. Wakunyeke uthahla kandayi. Alamani Nutipuni Mamumali I bring prayers and sincere condolences on behalf of the church with the capital legacy. Right. It is because Simplake is strong. Simpiwe kwiphondo lonke ezikhonso zabefundisi. Besides that, I had the privilege about unfortunate work. Ndibenenyueba yokumbona umhlalo wesikuliqela yani mazwi bethethwa ngaye apha from family uya eTown uya bawudayimani wonke umuntu obesethethe phambi kwam apha including uJoyi xa ebesivulela apha ayifuli athethe into ebendibonile nam ndani soloko ke mane ndihleba apha kudo yandibalisela andingeni ndawo ndibeke usapho ndiyothetha loo nto Right, Tigan. Andibole kuyamazwi omnye womntu. Yes.
umfundisi uMartin Luther umbaptizi othi lusaphola kwamanye nani befundisi. Every man must do two things. He must do his own believing. Oh, yes. Aware. Martin Luther King. Against the law. He must do his own thing. Yesterday night at time. With every man must die his own death. Akukhathwana amuma. Ngamdinalando wawukhethe kumfundisi. Usaliseka kahle. Lesahlulwe. Yes. Utsho uMartin Luther. Patani waniselwe ngosikolo. We cherish hours. Then, for our every man must die his own death. Ari kumthula lapha ekhaya xa ndiyeka ihlala phansi. Amafula amnyama. Obese Ewe tamkhulu mfundisi. Ubomi businika izinto ezintathu. Vela ngendlela nangendidi ezintathu. Siqala ngale nto kuthiwa i-orientation. Usibeke kwinto ekuthiwa i-orientation apha ebomini. Eli xesha lobumnandi. Neli xesha izinto zihamba kakuhle. Neli xesha konke kubonakala ngathi all is well. We are in a stage of orientation. Thixo sasi-orientator. Asibonise okokuba uyakwazi ukunika uYobi abe nezinto zonke. All right. Sizibala ngenxa yexesha. No-orientation. NguThixo sonke akapheli. Sonke xa siphunguza apha endlini usapho luphelele indlu ishushu. Sikwi-stage se-orientation. Khamente ethandaza uThixo ndiyeke. Kodwa istage sesibini uThixo apha ebomini akasibeke kuso yinto ekuthiwa yi-disorientation. Khamente lapha efuna ukuthandaza. Into ekuthiwa apha ebomini yi-disorientation. Athi uYobi xa ethetha ngayo uyidilizi ithemba lakho. Hayi mkwathi. Ngoba sifike kwinto ekuthiwa yi-disorientation. Khamente elapha ethandaza uThixo ndizokuyeka. Athi bendikuva ukuvawo kodwa iliso lam likubonile. Ngoba uhlangabezene nento apha ebomini ekuthiwa yi-disorientation. Khamente ethandaza uThixo. Khamente ethandaza uThixo. Athi ungamlahli nje lo Thixo bhekayo. Khamente ethandaza uThixo ufe ngoba ufikelwe yinto ekuthiwa yi-disorientation. Hayi ngena bomini ndifuna umntu ozawukwazi ukhangela insika. Athi fumani ndizive insika eminazo ukuze zimarane ne-disorientation. Esithathu okugqibela into ekuthiwa yi-orientation. Uyawubuyisa. All right.
All right, mfundisi. Oh yes. Thixo ebenyanisile umprofeti ayithi xale amelethanda Thixo ngoba emva kwe-orientation uyaphinda uThixo asiriorientate asibuyisele kuye. Oh yes. amendeselapho ethanda Thixo ndifuna ukuthi kahamete manisapora kwamani hlala napha Oh yes. Oh yes. Oh yes. Hooray. Oh yes. Linde uzobuya uThixo njalo nje alimlindile sema nemali ukuthi awuhlawulelwa uThixo ngoba uyayenza lonto andikhathali noba uwe noba ngeke bathi uThixo uyayenza All right. God who orientates us, a God who can disorientate us. All right. But a God again Oh reorientate yes. Sinothixo wethu omingana ndlela endihalela kwamabhaptizi ndilishiye naye sapho kwamani ndihlale phansi mnune igqibile into ebendiyize lapha ngomntu othatha ukuthetha ixesha elininzi kodwa allow me just to say emsebenzini koko ke ngoku ndihlale phansi All right, Jigel. umani ingxaki le nto kodwa ke andiniyeke kanye nonako ndirhalele njengoba ibe kanti izawukwazi torhwana ukumlinda uThixo ngoba zivuthwa kade imbiza zezulu Nkosi yami. Senimlinde uThixo befundisi bami siyeke ndenjenzeke ngoku All right, mfundisi. uliyekile olu sapho uliyekile Tony ndiqhethile into endiyithethileyo nje kubo nkethi sebandincede bamlinde uThixo bandincede nje bangamkhalala uThixo bamali kudala umthandazo uThixo uzungamkhalala uThixo uzundincede umlinde uThixo yabona ukufa kukamfundisi mali befundisi bami marks the end of the life. Amen. Marks the end of the life comes when Tala and Gata. Amen. But it sparks a lot of theological questions. Then Hallelujah is strong. When a priest dies, it sparks a lot of theological questions. I want us to investigate. I want us to go deep. It is to go deep. Go deep. When a priest dies, it sparks a lot of theological questions. As a church of today, Right. I'm going to shut it down. All right, Jigel. There's a lot of questions that we need to look at. Ukwenza intoba okufa kukamfundisi umani itsawe bakhona isilungisa ukuhlala. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Mina wandichithe kulo ndawo umfana kakho kami ngethanda uThixo umfana umbuso wokudala lo theologically umfana akakho yamnando suka
ndiye ngaphinda mama ndethanda uThixo yona ndifuna ngishiqala lombuzo question about the direction that the church is taking. Doris. Mama ndethanda uThixo kale konzo kaThumani yeke ndilibuze umfana ke hayi ke ndandosela ndiye ngaphinda what direction is the church taking today? Mama ndethanda uThixo ngenxa but at the church, to celebrate okanye pay tribute kutata umali. What direction as a church are you taking today? What direction are you taking? Are you going north or are you going south? Hey. The second question. All right, Inverness. All right, Inverness. It's a question about the side that the church is taking on the social part. All right. All right, together. So let's investigate. God can't get out and sit. I guess to investigate. On whose behalf is the church speaking? On whose behalf is the church praying? On whose behalf is the church preaching? Can we still say the church represents the poor and the marginalized? The set aside, the destitute, and those can really the church claim today? All right. All right, Inverness. Away. And realize our first never our little everything I have been away. All right. And God said, how we taking as the church. Inverness. Who are we representing? All right. Who are we representing? This is not an ordinary death in college. Right. I will have to invite you to come to me. I will not come to you. This is not an ordinary death. This is a death of a Christ. I have to remain here. This is a woman and a woman. This is a woman. As I was at the time, sorry. And to know so I'm going to sing it's uncool. You are just going to come to you got to be Musa. Actually. A woman, boss, thank you for agreeing for what you released to us. You have given us the moment. Is the church warm? Is the church cold? Because Christians behind in between. So ufakata tumali makusudike. Masuthatha as a church as a thermometer to check our temple. Hey.
setikitiki. Awukhona nje umuneshini. Hayi baba. Awungiswamini yimini. Sithonde kusiyena. Sibolekwe lo lwabani. Ukufulana kwale nkosi. Ethozamileyo nombhalo omkhulu wencama. We recheck our news of association. But it's always still able to look and be suspicious about itself. Endingasikwazi ukuyikhenzela le nto ndiyigqithethe ingayigqiba kodwa ke makahle ndihlale phantsi mne sifika kwesahluko sifunde kuso apha isahluko sokuqala kule ncwadi kaSamuel endizunisokoliza ngombhali ezinye izinto iminyaka yami isondele 30 ngoku njengomfundisi andizuqilibaza zezo zinto uba ngubani umbhali nimele ukuyikhokhela into yoba andinabantu uchani nokuishiya nje ishiyele nyimile into yoba ngubani umbhali kodwa mntangamagqibelo sikwesisahluko sokuqala kule ncwadi yesibini kaSamueli abaphengululi bezibhalo bathela ibali xa belithiya is the tale of two kings. uDavid kwakunye noSawule phamente ethandaza uThixo xa bemlule umthandeki ifuna uyibiza ngolo hlobo uyu umqambi wale ngoma ethi imbalarha kaIsrayeli ibulewe eminqonibeni yakho uyawuqamba le ngoma mthamhle uyibhala ngobuchule uDavid ngoba simazi ngoba kakade lo mfo uyingcali ekubhaleni le micimbi ubunzulu bale ngoma ekubhalwa nguDavid apha nabuya la ndumiso yamashumi 52 nakula ndumiso yamashumi 59 uDavid ujonga uThixo ebusweni is looking at God umjonga ebusweni kongathi ulidilizile Thixo ithemba lami ngenxa yokuhamba kakumbi kukaJonathan uqhelekile uyanimangalisa kodwa uDavid uqheleke ngokulinganayo ukuhamba kukaSawule phakade ethandaza uThixo wenza isimbonono ngenxa kaSawule kunye nonyana wakhe uJonathan ababulewe emimangweni siyakusokolisa isiXhosa sifuna ukuqonda le nto eyithi emimangweni phakade ethandaza uThixo ukuze umntu olapha othandazayo agade indawo afela kuyo likaSawule kunye noDavid abantu becawa bayakuthanda uThixo ndizukuchumisa umcimbi kaSawule noDavid ngoba andilinde apha bayathanda ukuphila zonke bayathanda ukubambelela kwizinto eziqinileyo bathi uDavid ayifika ingxelo self-pity ukuzisizela khamele ethandaza uThixo agcine ngemeko yakhe kuphela uSawule oba kanene ibisithini ibali lami nale ndoda kuthiwa mnqopheni izobikelwa ngayo khamele ethandaza uThixo eyesibili ebinto betrefeke kuyo into ekuthiwa yi-self-promotion ndingaxesha joyi sasonto sibili ezisokolisayo
self-pity yokuthi xa utshaba lwakho lubambeke ngempondo amethanda uthixo wenzani ngabo. All right. What do you do? You throw a party and celebrate. What do you do? Utafite hespimi ndamkondle self-promotion. And I'm out of thing, and I'm out of thing, step out an opportunity. Januga, what of Papanuga? What is that? He speaks about the deep sense of vocation. A sense of vocation. Thank you for your story.
Thank you for leading us well. Thank you for setting the pace. And saying thank you for the deep sense of vocation. Somewhere. There's living. With the consciousness of the one who has called you. When I was smiling, no one proves. No one proves you the liar. Wenza kwethu nokunyathela kwethu manje sesizenze about us and no longer about the one who has called us. Last as I sit down, it has been to be alive to the one who has called us. Right. Because he was alive long this day. Ukuze siqonde befundiswa ba he was alive long this day. Uthenhlalweni endleni kuyo basifundiswa ba madane ngoba alive long this day. Utakwenda ngakaisa ngayo ngoba ndilento njilo ngenxa yobaba lomkhathi. He was alive long this day. Gethsemane was alive long this day. Gethsemane simpane kuphili ewe ngamatholo engaphakala uyathanda no.